Ndikukhulupirira kuti ena tatsatira bwino maka zimene zinachitika mu tsiku lino. Lerotu a president a dziko lino omwe Dr. Lazarus Chakwera anakapanga launch manifesto ya chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye manifesto imeneyo anakayipanga ndithu ku Bingu National Stadium. Ndi tikukhulupirira kuti ambiri tinatsatira bwino maka pa tsiku limene a bungwe la Malawi Electoral Commission anapanga launch kuti anthu ndithu azipanga campaign makatu andalewa kuti azinka kukopa anthu kuti azavotere pa chisankho chimene chitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Ndi pa national address yomwe a president amene anali nayo analonjeza kunena zoti apanga launch manifesto yawo ndi kuti ayambe ndithu chigawo cha pakati komwe ndi kulilongwe, kuchoka pamenepo apita ndithu chigawo cha kumpoto, akachoka kumeneko ndi kuti azakapanganso launch kumeneko ndi ku chigawo cha kumwera. Ndi pa launch imeneyo ayankhulapo zinthu zambiri. Komano mfundo zina zimene zili mu manifesto imeneyo zikuonetsa zonena kuti akuti ndithu akapasidwanso mwayi kuti avoteredwanso pa chisankho chimene chitike pa 16 September ndi kuti azapereka mwayi wa ntchito kwa anthu ndithu okwana 3 miliyoni. Ndi kuti tingoona kuti mwachidule azalembedwa ndithu anthu ntchito okwana 3 miliyoni. Komano pa anthu amene azalembedwa 3 miliyoni azaonetsetsa ndithu kuti achinyamata komanso azimayi ndi kuti ali mu gulu la anthu 3 miliyoni amenewo. Kunkhani yolemba anthu ntchito okwana 3 miliyoni tikumbukiranso panali pa Labor Day yomwe ndithu ndi pa 2 May chaka chino cha 2025. Iwo a president pamene ankapanga address kamene kuti mmene ankafotokozera anthu pamenepo ankanena zono ndithu amaka ankafotokoza kunena zona kuti azalemba ndithu ntchito mwayi wa ntchito okwana 3 miliyoni umene akunenawo zitu funso limene likubwera makapotsatira ndithu kuti mu chaka cha 2020 pamene anthu ankapita ku chisankho iwo ndithu analonjeza kunena kuti akasankhidwa ndi kuti adzapereka mwayi wa ntchito kwa anthu okwana ndithu 1 miliyoni. Kodi funso ndionena kuti 1 miliyoni amene analembedwa? Iwo asotu anafotokoza kuti mu manifesto imeneyo azaonetsetsa maka kuti pozafika chaka cha 2030 ndi kuti kwamangidwa zipatala zaboma ndi distance ya zipatala zaboma kusiyana kwake ndi kuti zakhale ndithu 5 km. Anthu asazamazende mtunda wautali kuti apite ndithu ku zipatala zaboma kuti akapeze thandizo la umoyo ndi kuti radius yake ndi 5 km. Ndi mu manifesto imeneyo akuti so muli ndondomeko ina zoona kuti anthu 10,000 pa anthu 10,000 amenewo aliyense ndithu azalandira 10 miliyoni Malawi kwacha. Ndi kuti zimene zizathandiza ndithu kuti zikweze business yawo ndi anthu amene azakhala ndithu ali ndi luso la business. Zikazapirira zimenezo ndi zapangisa zoona kuti anthu amenewo ma business awo akapanga ndi kuti azatha kulembanso anthu ena ntchito. Komanso ndithu zimenezo zizathandizira kuti chuma cha dziko lino chikwere. Ndi kuti nomwena ngati njira imodzi yopanga yokwanirisa ndithu 3 miliyoni job imene akulonjeza ja ndi kuti ni ngati imeneyi yopereka ndithu ndalama yokwana 10 miliyoni kwa anthu 10,000. Ndi akutinso manifesto imeneyo muli mfundo yonena zonena kuti mwana wina aliyense amene azabadwe ndi kuti mwana ameneyo makolo ake ndi akunoko ku Malawi ndi nzika ndithu mbadwa zakunoko ku Malawi. Ndi kuti mwana ameneyo adzamusegulira akaunti ndi kuti ku akaunti imeneko adzasiyako ndalama ndithu yokwana 500,000 Malawi kwacha. Ndi ndalama imeneyo ndi kuti azayitenga mwanayo akazafika ndithu zaka 18 ndi kuti katha kuzapangira business kuzamuthandizira mwina kumbali ya maphunziro ndi zina zotero. Ndi mmene ndithu ayankhulira amenewa ndi kuti nakasi yake kako ndalama imeneyo izakhala ndithu ikupanga ma interest ndi kuti pozatenga ndalama zimenezo pozatenga akaunti iyo ndi kuti uzakhala kuli ndalama zambiri. Ndeno mukuona kwawo akuti zimene zizathandizira kuti mibado imene ikubwera ndi kuti zakhale uzidalira makapa chuma ndi kuti nonso kumbali ya umphawi uzakhala zoti wachepa. Mfundo ina ndionena kuti akuti NIF ndi kuti azayisintha ndithu kuti ikhale banki yokhazikika ndi banki imeneyo izakhala ndithu ikupereka ndalama kwa achinyamata komanso azimayi zimene ndithu zathandizire pa business yawo ndi kuti azakhala ngati kuti akulenga ndithu ngongole ku bungwe limeneli. Ndeno zimene zikazatero ndi kuti zathandizira kuti achinyamata amenewo azakhala ndithu ozidalira pa chuma komanso azatha kuenjezera chuma cha dziko lino popanga ndithu ma business amenewo. Komanso ndi njira ina ndionena kuti achinyamata amenewo azathanso ndithu kulemba achinyamata ena kapena kulemba anthu ena ntchito. Ndi kuti ngati njira ina yopanga create ndithu 3 million jobs ija ndi kuti zina ndithu ni ngati zimenezizi. Mu cabinet yawo azaonetsetsa ndithu kuti ayikamo achinyamata ochepera zaka 35 ndi mmene ndithu azayikire menemo. Ndi achinyamata amenewo azakhalapo 4 ngati nduna zimenezo nduna 4 mu cabinet yawo
ndiye kuti nduna zimenezozo zathandizira kuti mwina pomapanga ntchito zina pa maziganizo zina zokhuza ntchito ya boma ndiye kuti zaonetsetsa kuti achinyamata amenewo ali mu magawo a ndondomeko zimenezozo za kagwiridwe ntchito ka boma. Ku parliament akuti azakambirana ndondomeko yonena kuti kuzasankhidwe anthu oti azakhale ndi mphamvu zosankha meya a mizinda kapena kuti mfumu za mizinda. Ndiye kuti timadziwa bwino kuti mameya amasankhidwa kaya ndiye kuti ndi makhansala komana kuti nthawi imene ndithu azasintha ndiye kuti azapasidwa anthu ena ake mphamvu kuchoka ndithu ku executive koma ndithu ndi mtsogoleri wa dziko lino ndi amene ndithu azakhala ndi akupereka mphamvu zimenezo kwa anthu amenewo pozera ndithu mu malamulo amene zimenezi akuti zathandiza kuti makakukweza ndithu democracy komanso ndithu pazakhale transparent and accountability maka ndithu ku nkhani yokhuza ndi mabudget amene wachifatira anthu amene azakhala yoonanso bwinobwino maka zinthu zimene zikuyendera ku council akasankhidwa mameya amenewa. Ndeno mfundo ina akuti potenga ndithu kuno ku Malawi kuti kuli maboma 24 ndeno pali ndithu zinthu zingapo zimene akulonjeza kuti zizakwaniritsidwa maka potenga ndithu kuti maboma amenewa muli ndithu masukulu ndiye masukulu amenewa aboma akuyenera ndithu kuti azakhale ndi intaneti zipata za boma maboma amenewo ndiye kuti zikuyeneranso kuti zakayidwe magesi. Akuti azaonetsetsa ndithu kuti kwamangidwa mauniversity ochuluka kuno ku Malawi ndiye nkhani ya mauniversity tikudziwa kale kuti kunali Mwombera University kumeko yomwe zipani zingapo zakhala ndithu zili mboma kulonjeza kuti amanga university imeneyo koma kumapeto kwake ndithu palibe sanakwanise maka university imeneyo sinamangidwe. Akuti ma national ID ndiye kuti azasiya ndithu kukhala azaonetsetsa maka kuti azakhale ndithu a digital ngati njira imodzi yopititsa patsogolo technology ndiye kuti ma ID ndithu azakhala a digital palibe zonoti ID yanchane kupita ndi chikhadi ndiye kuti akazakhala ndoti apasidwanso mwayi wa zaka 5 ndiye kuti azaonetsa kuti ma ID amenewo akupita ndithu a digital. Ndiye kumbali ya ulimi anakamba ndithu kuti ma EPA ena aliwonse ndiye kuti azaonetsetsa ndithu kuti kumangidwa irrigation scheme imodzi. Kumbali ya anthu amene ali ndi ulumali ndi zina zotero ndiye kuti azaonetsetsa kuti ma program onse aboma ndiye kuti anthu amenewa ayikidwamo ndithu mu ndondomeko za boma ndithu chitetezo chawo chimakhala pa chiopsezo ndiye kuti pazakhala ndithu extra security kuonetsa ndithu kuti anthu amenewa ali otetezedwa. Ndiye kuti kuzakhalanso ndithu kupitirira ma reforms zokhuzana ndi kumbali ya zinthu za ulimi zochipa ndiye kuti ngati AIP program imeneyo ndiye kuti azakhala ndithu ikupitirira kuipanga reform kapena kuti kusintha zina mwa mfundo zimene zimasatidwa maka pa ndondomeko imeneyoyo. Komanso azaonetsetsa ndithu kuti ndondomeko imene anayika ya ma mega farms ndiye kuti izakhala ndithu ikupitirira ngati njira imodzi yothandiza kuti ku Malawi kunoko tikhale ndithu anthu ozidalira kumbali yacho maka chakudya ndiye kuti nthawi imeneyo Malawi ndithu izakhale ikukwanisa kuzidyesa yokha osadalira ndithu kuti chakudya chichite kugulidwa ku maiko ena akunja. Ndi zina ndithu mwa mfundo zimene afotokoza kuti zili mu manifesto imeneyi. Ndiye komabe funso limene likumabwera ndionena kuti kodi zinthu zimene zakwanirisa maka potengera ndithu kuti pamene tinkapita ku chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2020 iwo ndithu analonjeza zinthu zambiri tikhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti ankalonjeza kuti fertilizer ndiye kuti anthu azagula 4,400 chakuti komanso ndithu zambiri analonjeza za 1 million jobs zo tafotokoza kale zinthu zambiri analonjeza komano zinthu zimene zambiri kodi anakwanirisa ngati anakwanirisa akudzimudziwa ndino Malawi komano ngati sanakwanirisa kodi sanakwanirisa ndi chifukwa chani kodi chimene chinakanikisa kuti asakwanirise ndondomeko zimenezo maka mfundo zimene za manifesto yawo ndi chani. Komabe potenga kuti tupita ku chisankho ndiye kuti Malawi ndi amene ndithu akakhale ndi kuweruza kodi ngati muli ndi ndemanga pa nkhani imene mutauza ndemanga imene mu comment section mu koma popereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Sawaliyo panga like video imene komanso panga subscribe ngati muli ndi ndemanga pa nkhani imene mutauza ndemanga imene mu comment section mu koma popereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Sawaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel imene kuti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kufikirani